Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya twĩ saa 3, na saa 3 nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba nĩtawa Stephen Mwema Sharon Ndinda nũmwene na ũkũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Just remind the governors, the 25 governors who have been summoned, that that will be your last opportunity to come and explain yourselves. Mangavana 29 kũlea kũvika mbungenĩ ya Senate kũelesya ũndũ matũmĩĩte ilovia sya mwene nthĩ. Ambao wanaona vijana wetu kama watu ya kupigana vita, wakati wa hao wanasiasa umepita. Profesa Kindiki easya ĩvinda ya kũtũmĩa mwene nthĩ naĩ nĩ ĩthelu, ala mekaa ũu mayĩ na mwanya yu. Kĩndũ kĩĩ kya mũika kĩũtrend kĩkwĩtwa Niko Kadi, it is real, nĩ kyaw'o nũndũ nĩmeyumĩlilye kwa wingĩ. Niko Kadi, mũika Masakũ kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwosa kula kwĩkonia ũsakũaninĩ tũendete. Mtoto wangu ako na mwaka mmoja na nusu, mimi niko na 14. Naomba mnisaidie nirudi shule. Na kelĩtu ka myaka 14 Nzambanĩ Kĩtui kala kakwie vu na katetheka nĩkeetia ũtethyo kasyoke kĩlasinĩ. Vilingi wa maũvoo. Kalĩvũ mũsyaĩĩsya, tũkomanyĩthye na ĩndĩ twambĩĩsye na ĩkũlyo, wĩona nĩkĩ amũika maendee kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula? Wĩona nĩkĩ amũika maendee na kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula? Ũtũmani waku 23915 wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV, mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlĩ Mũtongoi TV, na twambĩĩsye nzama ya mbunge ya Seneti ya ũkunĩkĩli wa ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ, CPAC, ungu wa ũtongoi wa seneta wa Homa Bay, Moses Kajwang', nĩyaweta kana mangavana 29 nĩmaleelete kana nĩmaleete kũvika mbee wa nzama ĩĩ kũnengane ũtheu wa ũndũ matũmĩĩte ilovia ila silikalĩ ivathĩawa kana silikalĩ sya kaunti ivathĩawa. Aineena kĩkalonĩ kya nzama ĩno myakonĩ ya mbunge, mwene kĩvĩla Moses Kajwang' nĩwaweta kana ngavana wa Ilovi ethĩĩtwe aikomea nzama ĩĩ vala wakũnwa vainĩ wa silingi 500,000. Kajwang' ayumya mwamũlo Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja avikye ngavana Sakaja mbee wa nzama ĩĩ matukũ 30 mweinĩ ũũ wa katatũ mwaka mweũ ũselela. Moses Kajwang' na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya Senate na ũla wĩa wayo nĩ kũkunĩkĩla ũndũ ilovia sya mwene nthĩ itũmĩkaa na kũthũkũmĩthw'a nĩ magavana, nĩwawetaa kana mbee wa magavana 29 nĩmaleete kũvika mbee wa nzama ĩsu kũnengane ũtheu ũndũ matũmĩĩte ilovia kaũndinĩ syoo, na vala ũkũweta kana mbunge ya Senate nĩkwosa matambya mai kwa ala melũlũkĩte kũelesya ũtũmĩi wa ilovia ithi. I will be handing over the files to EACC, to DCI, to DPP, and to IEBC. Why are we bringing IEBC in the mix? Because IEBC also has a responsibility to ensure that persons who are running for public office are persons of integrity and are persons without, you know, integrity issues and persons who do not have active matters under investigation going on. So we want to push the pedal. So I want to just remind the governors, the 25 governors who have been summoned, that that will be your last opportunity to come and explain yourselves, and if you fail to do so, we will take whatever irregularities, whatever illegalities, whatever violations of the law that have been reported by the Auditor General, we'll take it to be the truth. We will present our final report to the House on Tuesday, the 31st of March, and on that day, we will name and shame those governors who have chosen not to account, and perhaps we would consider making certain recommendations, including stoppage of funds, if they are not able to put in place measures for prudent fiscal management. Kajwang' aineena kĩkalonĩ kĩla ngavana wa kaũnti Ilovi Johnson Sakaja eĩvanĩwe kũvika, nĩwawetaa kana nzama ĩno nĩyamũkũna Sakaja vainĩ wa silingi 500,000 kwa kwĩthĩwa na kĩvũthya kya kũlea kũvika mbee wayo. The committee has resolved to impose a fine of 500,000 on the governor of Nairobi. Number three, The committee has considered whether this contempt constitutes a breach of the Constitution, a gross violation of the Constitution, and whereas we are convinced that that is what it could be, we have agreed that we'll make that determination on Monday. Kavindanĩ kau, seneta ũũ wa kaũntĩ ya Homa Bay nĩwaweta kana nzama ĩsu nĩyamũkũlya inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũmũete Sakaja mbee wayo matukũ 30 mweinĩ ũũ wa katatũ. The Inspector General of Police should produce the governor of Nairobi before this committee on Monday, the 30th of March, and the time will be given. The place is in this room. The Inspector General of Police was here and indicated that where Parliament gives him that kind of advice, he will enforce and will implement without hesitation. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure wa Kindiki nĩwaumanĩa kĩla ũkũweta ta atongoi amwe kwĩthĩwa maitũmĩa amũika kũtetheka kĩũteti, ayasya ĩvinda yoo nĩ ĩthelu. Aineenea kũya Kĩkũyũ kaũntĩnĩ ya Kiambu, Kindiki easya atongoi amwe methĩĩtwe maitũmĩa amũika ta mbũlĩli masinĩ sya kũmakũnĩa kula na andũ ma kũandĩka syĩndũ nzeo ĩũlũ woo, ayasya kana yu mĩtuo ĩsu ndĩĩtĩkĩlĩka. Mũsaũ, tũelesye. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwawetete ve amwe ma ateti methĩĩtwe maitũmĩa amũika ta mbũlĩli no kana kũtwaĩĩsya ũteti woo, o vamwe na kũmatũmĩa kũandĩka ndeto sya ũteti mĩtandaonĩ. Iko viongozi wengi wanapiga mdomo wakiona vijana, wanaona watu wa kupatia shilingi 100 ndio waende wakapige makelele kwa maadui wao wa kisiasa kule kwa mikutano. Ni kweli, si kweli? Kuna wanasiasa wakiona vijana wameona jeshi ya kupiga makelele ya siasa, anampatia shilingi 200, shilingi 500, ati uende ukapige makelele kwa mpinzani wako wa kisiasa. Wengine ambao wanazunguka Kenya hii wakiona vijana, wanaona goons, jeshi ya kwenda kupiga vita ya kisiasa ya wapinzani wao. Wengine wakiona vijana, wanaona bloggers wa kulipwa shilingi 200 waende mtandaoni kutukana viongozi wale wengine. Mimi fireman, mumenipangia nini? Kindiki nĩwaweta ĩvinda ya kũtũmĩa amũika ũtetinĩ ũte na mĩsingi kana woni o na mũvango kwa amũika aya ta ĩthelu. Muda wa wale watu ya siasa ambao wanaona vijana wetu kama watu ya kupigana vita, kama watu wa kuhongwa kufanya siasa ya makelele, kama watu wa kuenda kufanya blogging, na kama watu wa kuwapigia kura, wakati wa hao wanasiasa umepita. Going forward, ile mashindano itakuwa Kenya ni nani ako na maono tofauti na bora kuliko ule mwingine. Who has a better plan for employment and job creation? Sio maneno ya violence ama ukabila. O ĩngĩ, mũnini ũyũ wa president nĩwaweta ĩvinda ya siasa yavika makeetetea, kũu ayumya ũkany'o kwa ateti ala matathũkũmĩte mwene nthĩ. Kuna watu wanazunguka hapa wakitisha wengine na mambo ya kura. Kura itafika, na sisi zote ni mafundi. Sisi ni mafundi wa siasa. Hiyo siku ikifika, kila mtu ajitetee. Lakini ole wako kama wewe ni kiongozi na haujafanya kazi, hauna kitu umefanya, haujasaidia barabara, haujasaidia stima, haujasaidia maji, haujafanya empowerment, haujanunua hata chai, shauri yako, wewe utasafiri one way. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũineenea maũndũ ma kula, amũika kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmeyumĩlya kwa wingĩ maovisinĩ ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kumana na kampeini ya Niko Kadi ĩla ĩendee vaa Kenya. Alice Kimani, ũla nĩ registrar wa IEBC kĩlio mbungenĩ kya Masakũ kana Machakos Town, easya amũika aa methĩĩtwe mayumĩlya kwa wingĩ kuma mũthenyanĩ wao wa kwambĩlĩlya kwonany'a ũndũ meyumĩtye kwĩkonĩa ũsakũaninĩ mũnene wa mwakanĩ tũendete. Dan. Syo mwa amũika ala masakũĩtwe kwĩthwa nzamanĩ ya mathaũ ya ward ĩĩ ya Kĩkũmbũlũ South, amũika kya mbee nĩmaweta ngili maana atatũ. Alice Kimani naneenea vaa maovisinĩ ma IEBC kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩwaelesya kana ũtalo mũnene wa amũika yu nĩwambĩĩisye kwĩyumĩlya kuma walani wa Niko Kadi wambĩĩw'a. kuma kyumwa kĩĩ ĩla kyambĩĩie, ve na kĩndũ kĩĩ kya mũika kĩũtrend kĩkwĩtwa Niko Kadi. It is real, nĩ kyaw'o, nũndũ nĩmeyumĩlilye kwa wingĩ. Ona meũka ũtũmantha kũkũ na laini mũasa, lakini no nĩtũkũmaandĩkĩthya ũndũ vaĩlĩte. Ũndũ wĩ vo nĩwaendeea na ũthingĩlĩla kana ve na vata wa ene nthĩ ala me isionĩ sya ndũanĩ kweteela walany'o wambĩĩw'e ũtwaĩwa isionĩ sya ndũanĩ vandũ va ũtambũka mĩendo mĩasa mokĩte ovisinĩ wa IEBC. Ndawete kana walany'o ũsu wambĩĩw'a, maovisa ma IEBC metha maitambũka nginya mĩsyĩnĩ isionĩ sya ndũanĩ. Kuma matukũ 30, clerks nĩsyĩkwĩtha kwa kĩla ward. Nthĩnĩ wa kĩla ward twĩna clerks thanthatũ. Kwĩ kũmaanisya kana nĩsyo ikatembeaa siimantha ala matonya kwĩyandĩkĩthany'a. Lakini nthĩnĩ wa kũsenzya kula, waĩle kũka vava ovisinĩ, mweke kwĩkala ta mwĩ asembethye, na yu nĩndĩ tũendee kũvanga ũndũ tũkwambĩĩa wĩa nesa. Ũũ ũkũ ĩvinda ĩla wĩtano wa kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula, namo ateti maendee na ũkũlw'a matetheesya amũika kũkwata ivandĩ, ũendee na kũũkĩlw'a kĩla mũthenya. Ũmũnthĩ ũũ, tũendee na kwĩyũnga na amũika ala angĩ Kenya yonthe na kwasya tuko kadi, na kampeini ĩno nĩ ya kĩla mwanarika w'onthe, na kĩla mũndũ w'onthe, ona mũndũ mũima ũte kura, aumĩle eyĩandĩkĩthye, nĩkwĩthĩwa nĩtĩmanyĩte kana maisha maitũ mategemeaa kadi. Ethĩwa nĩ kĩsomo yenda, kura ĩsu yaku nĩyo determine kĩsomo kĩĩtha kĩilye ata. Ethĩwa nĩ ũiiti, nĩ kuranĩ ĩsu yaku. Ethĩwa nĩ kĩw'ũ, na ethĩwa nĩtĩkwenda maũndũ aa mavĩndũke, tĩitonya kũmavĩndũa tũte na kura. Ithyĩ atongoi, kana inyw'ĩ atongoi, mũimang'ang'anĩa makakwata nyaũ? Ivandĩ, nũndũ mũndũ ũsu ate na kĩvandĩ ona ndesosa kula. Lakini tũkaasya twĩ na numbers, twĩ na numbers, tũkaendaa valasanĩ tũkanengana 200, tũineenia andũ mate na ivandĩ ekae kula. Kwoou nĩkũlya atongoi onthe kuma MCA nginya ala metie ivĩla sya ũsumbĩ ma Ũkambanĩ, ambai ũ make sure andũ me na ivandĩ, na ivandĩ syosa wiki 3 kũka. Syumwa 3 ĩw'e ivandĩ ikeiũka, na oyu vokĩte mass voter registration. Yu etha andũ aa maina kula, ona IEBC mathi kũya mashinani kũnengana kula, vai kĩndũ kĩtũtethya ta mbaĩ ya Mũkamba. Kuma walany'o wa kwĩyandĩkĩthya kwa akũni eũ ma kula wambĩĩa, ene nthĩ mbee wa 2000 nĩmo maminĩte kwĩyumĩlya na kwĩyandĩkĩthya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Amũika wa ndini ya Kĩkũmbũlũ South kauntinĩ ya Makueni nĩmanenga mũvĩa wa mathaũ kauntinĩ ĩno mĩthenya 7 kumĩlya ũtheinĩ ũtũmĩku wa ilo wa silingi milioni 3 ila wadi ĩĩ ĩnatengeiwe mwakanĩ ũũ wa ilovia kũũngamĩa maũndũ ma mathaũ, vala moonany'a wia wa ũlũsani na wangangany'a kwĩthĩwa ũnatwaiwe kũtũmĩanĩ kwa ilovia ii. Amũika aa maineena na andĩki ma maũvoo nĩmendaa atongoi ala manengetwe ũthei wa kũĩkĩĩthya nĩ mathũi ma ũtũmĩku wa ilovia sya mwene nthĩ kwĩthĩwa mayĩka ũu kwa ũĩkĩĩku na wũmĩlu matatongoew'e nĩ ũlũsani. Mũlei. Ĩndĩ na matongoi nĩ Eric Mũtĩsya, ũmwe wa amũika ala masakũĩtwe kwĩtha nzamanĩ ya mathaũ ya wodi ĩĩ ya Kĩkũmbũlũ South, amũika kya mbee nĩmaweta 300,000 katĩ wa milioni isu 3 ikwoneka ũndũ inatũmĩkie savunĩ ya ĩthangũ ĩla yonanĩtye ũndũ ilovia inatũmĩka. Disbursement ya K South ya 3 million, lakini the final Excel tatũmĩwa ĩnokĩthya 2.7. Ĩtimanya the third quarter, third ĩsu pala yendie. Secondly, Excel ĩla natũmĩwe, twona evidence kadhaa kwonany'a ndĩne appropriate, ĩne distorted. Kwĩthĩla andũ amwe manatũmĩwe mbesa mai Excel-inĩ, na angĩ me Excel-inĩ makonany'a matũmĩwe mbesa mayakwata. So, kĩo kitũ ta ana youth ma vaa Kĩkũmbũlũ South nĩ kũkũlya mbesa ii sitũ sya sports sikwatie ũthi va? Nũũ ũla ũkwatie ũnengana mwĩao wa syĩkwe ũndũ ũkwenda? Kwĩanana na amũika nĩ kana ve maweku maingĩ katĩ wa milioni 2.7 ila syĩwetekana kwĩtha inatũmĩkie weku ũmwe wĩ timu sya nzeve kwongelwa listinĩ na kwaĩwa ilovia. Kwongelwa kwa ndĩvi sya maema mataatũmĩka vamwe na andũ ala mataĩle kũnewa ilovia kũnewa kavindanĩ kala andũ ala maĩle kũnewa makosie. Nyie nĩ wa council, vo syĩndũ syĩva titatia tandĩkĩte ta council. Syĩndũ ta tents, tathokie mũvĩla vandũ vate ĩema ona yĩmwe, lakini wĩthĩla ve mũndũ wandĩkĩtwe ĩema, vayaĩ ĩema ona yĩmwe. Ũyũka kwa ve team ghost syandĩkĩtwe. I forms syĩvo sya i teams. Ũkathi kwa i forms ndwĩthĩla i team vu. Ĩ, ve ĩmwe yandĩkĩtwe na yandĩkĩtwe mbesa nĩ ya receive. Ve kĩndũ kĩtwa assessment. Assessment. Impact assessment. Tiatia kĩndũ kĩtawa ũu. Na kĩandĩkĩwe 40,000. Itisanĩsyo syĩndũ ii syendaa ũvĩndũa baadaye. After council yanena syĩndũ sivĩndũaa nĩ va? Ĩĩ, isu nĩsyo syĩndũ syũĩthya woo. Vaa maenda ũtũmĩi ũũ wa ilovia isu kũthũima kwa ũliku na ala onthe makonetwe ũtũmĩinĩ mũthũku wa ilovia isu kwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Kuma development ya sports yekĩka ĩtetwa sports officer, wĩthĩla andũ mevwa through M-Pesa, through, nĩyetie ũkola mwingĩ. Nũndũ wĩthĩla yu watũma Excel, ndwatũma mũndũ akwate mbesa fulani sya team fulani. Mũndũ ũsu masyĩtwa ũthi makavĩndũĩwa vae mbee. Na wĩ wa mbesa nĩtũmiwe wrong number. Ndĩkũlya ĩ, vengi wa feed kĩvandĩ na wrong number, syendaa ata kwa wrong number? Na nĩ wa feed kĩvandĩ. Wĩ syĩndũ ingĩ syo reasonable. Ĩĩ. Kĩngĩ, kĩndũ kĩĩ kya M-Pesa ĩkavati kasyoka the old method, ĩla yu cash yetawa per ward, mwandĩkĩte minutes syenyu na the recipients. Na recipients mevu. Ĩĩ, physically. Mũtongoi TV kuma Kĩkũmbũlũ South, kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea Mũlei. Tũithi kwa Angela. MCA wa wadi ya Kazandani kauntinĩ ya Mombasa, Fatuma Akushi, nĩwavũthĩsya ũthũkũmi wa mũyumbe wa kauntinĩ, kana mũyumbe wa kaunti ĩno ya Mombasa, Zamzam Mohamed, ũla ũkũweta ta ũtaĩlĩte nĩ kumana na ũtũmĩi ũtaĩlĩte wa ilovia sya ngafu ila itamatethasya ene nthĩ. Kushi nĩwakũlya mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kũtwaĩsya ũkunĩkĩli kwĩkĩa ũkunĩkĩli wa kwĩana kũthũima ũndũ ilovia ii itũmĩkĩte, iweta kana makundi maingĩ ma amwaitũ na amũika nĩmethĩĩtwe mailalamĩkĩa kana maitethekaa nĩ ilovia ii na mawatho matesaa kwĩanĩw'a. Angela. Ahmed nũkũwetwa ta wĩna maweku manene nĩ kumana na ilovia sya ngafu. Una budget ambayo inaweza kusaidia kina mama, vijana. Unakwenda kufanya ma PR. Kuna ule mtoto ambaye alifariki juzi hapa. Unakwenda pale, unatuma timu yako, mnajitoa kwa TikTok, alafu ikitoka hapo, hamuna lolote ambalo mnafuatilizia. We kile ukikaa, unakimbilia kwenda katika wodi za watu. Unakimbilia katika wodi za watu, kimbilia katika wodi za watu, ukituletea miradi. Ukikaa, governor this, ukikaa, Kushe this, ukikaa, unaenda kuinua watu mikono. We mwenyewe utainuliwa na nani? Huo mkono wako ambao hautusaidii. Nĩwaweta kana ethĩĩtwe aimatha makundi ma mwaitũ na amũika ilovia ii nthĩnĩ wa makomano kĩvathũkany'o, na ĩtinanĩ kũmalyũka na kũlea kũmatethya kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o. Unasema kwamba unatoa pesa za basari za watoto. Mimi kama Kushe nataka kujua, mimi natoka Nyali sub county. Hapa Nyali kwetu sub county, ni watoto wangapi ambao umewasomesha na hizo pesa? Na vile vile, hivyo vikundi, kila mheshimiwa unakwenda katika kila mheshimiwa anakupatia vikundi, kisha wewe unakuja kusema vikundi ni gushi. Hivyo ambavyo vikundi ni gushi, ni vyako ama ni vya wananchi? Kwa sababu mimi kama MCA sina pesa za wananchi, lakini wewe hizo pesa si zako, lakini pia unafanya ile, nitasema unafanya ile kubagua nazo, yani leo hii najisikia wacha na huyu Kushe nimpe, leo hii huyu Kushe simtaki. Pesa si zako mama. Ĩngĩ yu MCA ũũ nĩwamũtũla mũtĩ mũyumbe ũũ kwa kũlea kũthĩnĩkĩa mavata ma amwaitũ na kana ka kelĩtu, na vala vethĩĩtwe na syĩko mbingĩ sya kũnyamaasw'a kwa amwaitũ kauntinĩ ya Mombasa. Aweta kana mũyumbe ũũ ethĩĩtwe ainengane mawatho ma nzeve. Saidii, huo mkono wako hausaidii kina mama, hausaidii vijana, wala watoto wetu hawezi kusaidia. Hapa Mombasa County tungekuwako tuna rescue center saizi. Uko wapi kama mwanamke? Hapa Mombasa County kuna nyumba ya wazee ambao kina mama pia wako pale pale. Uko wapi kama mwanamke? Wewe jukumu lako ni kwenda kuanza kupiga kelele. Na zile pesa ambazo anasema anasaidia watu, zile za vikundi, pia tuoneshe ni miradi gani na ni mtu gani ambaye amemwenua kibiashara, asimame atuoneshe. Tumechoka kudanganywa. Tumechoka kudanganywa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tuma Mombasa tũthi ũthyũmũonĩ, ĩndĩ ĩkũlyo ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wĩonanĩkye amũika maendee kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩandĩkĩthya ta akũni ma kula. Ũtũmani wĩ vaa kwĩsĩla 23950. Mũtongoi TV amũika meonany'a nĩmathuthanisye na mathangaany'a nĩ kũtũmĩa mũtandao ũseo wa kwĩyandĩkĩthya. Maũla Nzioka Patrick wa Kauti Kathiani sub-county nĩ mũvea. Tũthi ũthyũmũonĩ na ĩtũkũka. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705 234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa katatũ Ĩkabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 26 twĩ Kitui Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop Kunda Kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 9900 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya Frida King'oo, ũmwe wa atongoi ma aka Matũngũlũ ya ĩũlũ, nĩwenda ene nthĩ kũendeea kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa atongoi asakũe isionĩ syonthe na kwĩyũmbany'a kwondũ wa ũsakũani wa mwaka ũkĩte na kũsakũa atongoi kwĩanana na ũthũkũmi woo. Frida aineena ĩtina wa kũkomana na ene nthĩ kĩsionĩ kya kwa Mwaura aweta nzĩa ya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani nĩ ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula vate kũtũmĩka naĩ nĩ ateti na kũtolonga mũuo kana kũtwaĩĩsya siasa ite na ũtethyo kwĩ ene nthĩ, na mũno amũika. Boniface. O ũndũ ĩvinda ya kũna ya maleve na ya ũsakũani mũnene ĩendee na ũthengeea, Frida King'oo nĩwamenda ene nthĩ kũendeea na ũkunĩkĩla kĩla atongoi anyuve methĩĩtwe maimeka, na mũno mũno kũmanya kana nĩmeanĩisye mawatho moo ala methĩĩtwe mathana nthĩnĩ wa ĩvinda ĩvĩtu ya kwĩkũnĩa maleve, kwĩthĩwa ũsakũani mũnene wathengeea wa kwĩkĩa atongoi aingĩ ivĩlanĩ. Nenda kwasya ĩvindanĩ yĩĩ nĩ ĩvindanĩ ya siasa. Nenda ene nthĩ ithyonthe twĩyũmbany'e na kũmakĩa ala matwĩe me ivĩlanĩ. Ũla ũseo maneekaa na ũla ũndũ mũndũ ũneekie nĩtũũmũmakĩa. Na nĩngetha nde ũndũ ũneeĩka nĩtũũmaumya ivĩlanĩ. Kwondũ ũu, nĩmũkũlya ene nthĩ inyw'onthe mwose kula. Aimathuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩwaweta kana nzĩa ya kura noyo ĩtonya ũtuma ene nthĩ makwata atongoi eũ kũla mena maweku kana o mathĩna angĩ. Na ve vata ene nthĩ kwosa mwanya woo kwĩthĩwa mena kĩanda kya kũtetheesya maũndũ ma ũsakũani na kwĩkĩa atongoi aĩlu. Kula nĩw'o mũtĩ ũla ũkatumwa ũandĩka mũndũ ũla ũkwenda. Ũte na kula, Walea ũkũna kula na walea ũparticipate kulanĩ, ndũkatonya ũlikya mũndũ ũla ũkwenda. Kwoou kula yaku wĩ vala wĩ nĩ kula ya maana mũno na nĩ kĩndũ kya vata mũno. Kwambĩĩa next week, IEBC nĩkwĩtha mashinani. Ĩyumĩlye, enda na kĩvandĩ kyaku, wĩnengane vu, na ũiweta vala ũkwenda kũkũnĩa kula. Nĩ kumana na kĩvalo wa mataa amũika maikese ĩtĩkĩla vanini kũtũmĩwa na ateti naĩ ĩla mekũnĩa maleve na kwananganĩa mũuo kana kũtolonga maũndũ angĩ moo ma kĩla mũthenya. Ateo maĩkĩĩthya kana nĩmetethya na maũndũ onthe ala meũtwaĩw'a na ateti, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana ala meũsakũa mena ũtethyo kwoo. Ĩĩ, na ĩndĩ ndikũlya amũika maitũ, ĩvindanĩ ta yĩĩ, kula ii tũendete sya 2027, nĩ ĩvinda yĩla amũika mekwĩtha atongoi maitũ mayenda ũtũmĩa amũika maitũ naĩ. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa amũika maitũ inyw'onthe vala mũĩ, mwĩthe mwĩ nthĩ na mwĩtha na mũuo mwingĩ tũsakũa atongoi ala maĩlĩte. Na mwanewa mbesa, osai na mũitũmĩa, na mwanewa kĩndũ yai na mũitũmĩa, lakini tũnengane ndaĩa na mũuo mwingĩ wĩthĩwe kw'o kwondũ wa ndaĩa sya kĩla mũndũ. Kwoou, amũika maitũ nĩmũkũlya, mwĩthe mwĩ na mũuo mwingĩ, na mũikalue nduuthĩ, na mũikatũmĩwe naĩ. Ve andũ atongoi meyumĩlasya mũno na kũete syĩndũ, na kwĩtha na mbesa, na kwasya, "Kunda ngũtũme." Ndũketĩkĩle kũkundwa ũtũmwe. Ndũketĩkĩle kũkunda ũtũmwe nĩ mũtongoi ũlue nduuthĩ. Kuma Matũngũlũ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kelĩtu kamwe ka ũkũũ wa myaka 14 kuma ũtũinĩ wa Ngengi kũya Kyanika, Kĩtui kya wumĩlonĩ wa sua, nĩkekaĩla andũ ma ngoo ya ũlau kũkatetheesya kũsyoka sukulu ĩtina wa kũkua ĩvu na kũtetheka kena ũkũũ wa myaka 14. Kelĩtu kaa keasya ũla wakatethasya maũndũnĩ ma kĩsomo nĩwakolile kuma kakua ĩvu, na yu kakũkwata mũndũ ũkasomethya nĩ kwĩkĩa vitii na kũsyoka kĩlasinĩ kwĩanĩsya ndoto yako kĩsomonĩ. Onesmus. Kelĩtu ka ũkũũ wa myaka 14 kuma ũtũinĩ wa Ngengi ũla wĩ Nzambanĩ Kĩtui kya wumĩlonĩ wa sua, na kala kanatethekie na kana kena ũkũũ wa myaka 13 yu nĩkakwenda katetheew'e no kana kasyoke sukulunĩ ĩtina wako kũitava kamina mũtiani wa grade ya 6. Kelĩtu kaa kwa oyu twĩketa kasyoka na ti ĩsyĩtwa yako rasmi, vala kanasomethasw'a nĩ Andy wako mbee wa kũitavw'a, na vala mwĩsilwa mũnene wa kĩko kĩĩ nĩ mũthũkũmi wa mũsyĩ wa Andy ũsu wake vala ĩkoani yu yĩendee kotinĩ. Nilifanya mtihani wa KPSEA, nilikuwa mjamzito. Mtoto wangu ako na mwaka mmoja na nusu, mimi niko na 14. Naomba mnisaidie nirudi shule. Yu kelĩtu kaa kenda katetheew'e na atongoi na andũ ma ngoo ya ũlau kasyokethye sukulu. Hapa nyumbani niko na babu na shushu, na wamekubali kuachwa na mtoto nirudi shule, na hawana uwezo wote. Naomba mnisaidie. Nikimaliza masomo nataka kuwa daktari, nisaidie shushu yangu na mamangu na mtoto wangu, na mimi nijisaidie. Vala nake ũmae waweta kana mo ta mũsyĩ nĩmeyũmbanĩtye kũtiwa na kana kako, ĩndĩ makatetheew'a kĩsomonĩ kya kelĩtu kaa nĩ ũtetheka vanene ta mũsyĩ. Niko na haka kamjukuu kangu kaliwekwa mimba, na naomba nipewe msaada, sababu mimi siko kazi, niko nyumbani, unaona. Lakini mtoto tunaweza kuangalia vile ataendelea na nyanyake, lakini tunatamani karudi shule. Kenyewe kanatamani kusoma, kanapenda kusoma, lakini mambo ilikapata, sasa inabidi kameharibiwa maisha, lakini mi sitaki kakae bila kusoma. Sasa mi naomba mtu yoyote mwenye kuwa na msaada ajitolee akasaidie. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nzama ya kĩnandũ silikalĩnĩ ya kaunti kana nthĩnĩ wa mbunge ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩyatwaĩsye ndambũka sokonĩ wa Matuu ĩtina wa kĩĩo kya atandĩthya sokonĩ ũũ kũkonia kũĩvĩthw'a ilovia sya ivwaũ sya viasala syoo, vala nzama ĩno yasya nĩkũsyoka mbungenĩ yĩngĩ na kũneenanĩsya ndĩvi ĩĩ vala yenda atandĩthya maikasembethw'e ũĩvinĩ wa ilovia ii. Nzama ĩtongoew'e nĩ MCA wa wadi ya Ndalani Francis Kyalo Kĩtaka, MCA wa Matuu Judas Mbilindawa, katĩ wa ma MCA angĩ vala maweta nĩmekũĩkĩĩthya nĩmathĩnĩkĩa vata ũũ. Inalipishwa zaidi ya shilingi 11,000. Andũ maitũ nĩmaisye nĩmanengiwe invoice ya mũndũ, ĩsyĩtwa yĩla ũandĩkĩte ũkũtanĩ wa nyũmba yake aĩve 13,000. Na mũndũ ũsu talĩile atethukĩĩsye kĩĩo kyoo, tĩthĩie kuma myaka yonthe, tĩyaaona suo ũsu, ũsu ona ũmwe, tĩĩwa tũĩve mbesa sya masyĩtwa. Nĩtwaie kĩĩo kyu kwa kamitii na nĩyooka na ĩtoona. Twalilya katiba kaitũ, nasya national legislation ĩla ĩkũneenea vo wa syĩndũ isu. Ĩtoona national legislation vandũ ĩnengete nyamũ syĩtawa exemption. Ũvoo wa ĩsyĩtwa, ĩkwonany'a direction, ĩkwonany'a mindo premises ya ĩsyĩtwa, na ĩkwonany'a maybe kĩla wĩkaa in that nĩ kĩndũ kyu nĩ exempted nĩ mwĩao wa national legislation. Na tĩamba ũtũngĩa mũvea nĩkwĩthĩwa andũ ma revenue ala tĩ namo tĩmetheie kũũ nĩmatembea naitũ, nĩ kenda kĩla twoona ũkethĩa nĩmekũĩkĩĩthya kana kwa ũkweli nĩ officers moo manesĩile vu na makũna kĩu. Kwoou ithyĩ ta kamitii, na ta nĩ chairman wa komitii ĩno ya finance nthĩnĩ wa mbunge ya Masakũ, nĩtũũtũnga ndeto isu mbungenĩ na komitiinĩ yitũ tũithi tĩneenanĩsye na tũyosa Finance Act yitũ tĩsisye nĩ kyaũ kĩtonya ĩtha kĩũvinyĩĩa mwene nthĩ, nĩ kyaũ ũĩvĩtw'e ataĩle kũĩva. Na nengĩ kĩla tũtonya ĩka ta komitii, nũndũ ithyĩ etooka nĩtũthi ũcombine report na tũisyoka tũneenany'e na department nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mwene nthĩ ndanavinyĩĩka. Kaunti yonthe ya Masakũ, kĩla ward, o kĩla vandũ wĩthĩe kĩla mũndũ, ĩ nĩwe mwanĩe mũkũni wa biashara. Vai mũndũ perfect kana vai ũndũ perfect. Makosa no mekĩke, kana ũkethĩa maybe kĩla twasya mayaelew'a, kana kwĩ syĩndũ syongelawa. Na ĩndĩ nĩtwamina, ĩndĩ nĩũkũlĩtye, wona nĩkĩ amũika aingĩ maendee kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula? Nenda ũlika Facebook. Culture wasĩtye, "It's our turn to govern." Ĩkũlũmi Junius wasĩtye, "Nũndũ atongoi ala tũsakũaa vai vandũ mavangĩlaa amũika moo, kĩu nĩkyo kĩthatisye amũika." Daniel Kĩmanthi wasĩtye, "Kwondũ wa kũĩkĩĩthya one term tuko kadi." Na ĩndĩ Mwanthi Kenny wasĩtye, "We just want Ruto to go home 2027, watu wamechoka." Na ĩndĩ Jeff wasĩtye, "Agenda ni moja, one term." Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya Mũindi David wasĩtye, "One term unstoppable." Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, vilingi wa maũvoo, mũthya waw'o nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Endeea na ũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, na twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kwĩkwatwa kwĩthĩwa matu masanĩ ma kĩoko na sua masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthĩwa na kĩtundumo masanĩ ma kĩoko, matu na sua masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthĩwa na kĩtundumo kĩoko, matu na sua masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthĩwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 26. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthĩwa na mbua masanĩ ma kĩoko. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 25 kũvikĩa 32. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili. Tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent mũsyĩ. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ.